Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Юпа уйӑхӗнче куракан умне икӗ ҫӗнӗ постановка кӑларасшӑн, улттӑмӗш хут Атӑл юмахӗ фестиваль ирттересшӗн. Кӑҫалтан тата театр студийӗ ӗҫлеме пуҫланӑ кунта. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн сакӑрун тӑххӑрмӗш пултарулӑх сезонне пысӑк тӗллевсемпе тата ӗмӗтсемпе пуҫларӗ. Ҫӗнӗ тапхӑра артистсем Савтепи юмах премьерипе уҫрӗҫ. Ольга Тургай драматург пьесине тӗпе хурса хатӗрленӗ спектакль аслисен кӑмӑлне каясси иккӗлентермест. Ачасемшӗн те кӑсӑкли, халиччен пӗлменни сахал мар сюжетра. Чӑваш халапӗсенчи сӑнарсем, пирӗн халӑх ӗненсе, сума суса пурӑннӑ турӑсем, ытти хӑватсем. Халиччен ҫапла халӑх умне куҫа курӑнман вӑйсене кӑларни пулманччӗ. Тӗп сӑнар Савтепи вара савнипе ӗмӗр курнӑҫаймӑн тенипе ҫырлахмасӑр ҫул ҫӳреве тухса каять те вӗсенче кашнинпе тенӗ пек куҫа-куҫӑн тӗл пулать. Енчен те эпир а мӗнле ҫырнӑ, ҫавӑн пек пулать тесе алӑ сулсассӑн, паллах, пирӗн пурнӑҫра ыррине кӗтмелли ҫуках пуль тетӗп. Ҫавӑнпа та чӑрсӑрлӑхӗ те кирлӗ. Хӑйӗн чӑрсӑрлӑхӗпе, хӑйӗн юратӑвӗпе вӑл ҫӳлти хӑватсем патне ҫитме пултарчӗ. Вӗсемпе пӗр чӗлхе тупма пултарчӗ. Конфликтне илес пулсассӑн кунта тӳрех куҫӑмӑнах курӑнать. Ҫӳлти турӑсем, ҫӳлти хӑватсем кӑмӑлсӑрланнӑ пирӗн пурнӑҫпа, ҫӗр ҫинче пурӑнаканнисен пурнӑҫӗпе. Унта пӳлӗх калать, хӑшӗ-пӗрисем виҫӗ пусшӑн амӑшне сутма та хатӗр тесе. Мӗн тӑвас тетӗн, пурнӑҫра ун пеккисем те тӗл пулаҫҫӗ. Анчах та Савтепи хӑйӗн сӑмаххипе ҫӗр ҫинче ырӑ ҫынсем те нумай вӗт-ха тет. Тӗп сӑнара калӑпланӑ Альбина Агеева герой хӑйне тӗлӗнмелле харсӑрлӑхӗпе, мал ӗмӗтлӗ пулнипе тыткӑнланине палӑртрӗ. Манӑн сӑнар питӗ интереслӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫӑмӑл сӑнар мар вӑл. Мӗншӗн тесен ҫак сӑнар, ҫак Савтепи тӑршшӗпе, спектакль тӑршшӗпе хӑйӗн юратӑвне шырать, хӑйӗн шанӑҫне шырать. Анчах та темле пӑтӑрмахсем пулсассӑн та вӑл нимрен те хӑрамасть, вӑл малалла та малалла утать. Ҫавӑнпа та эп пурне те сӗнетӗп, алӑ усмалла мар, темле йывӑрлӑх пулсассӑн та малалла пирӗн утмалла тесе шутлатӑп. Зал тулли куракан артистсен вылявӗпе, сюжет йӗрӗпе кӑна мар, сӑнарсен чаплӑ костюмӗсемпе те киленчӗ. Ку пуҫламӑшӗ кӑна-ха. Ҫӗнӗ сезонра халӑха тӗлӗнтермелли самай пулӗ, теҫҫӗ актерсем. Нумай ӗҫлерӗмӗр, тӑрӑшрӑмӑр, шутларӑмӑр. Мӗн те пулин пулчӗ пуль, тен пулсах та ҫитеймерӗ. Ҫакна кӑна калас килет, пурнӑҫӗ вӑрӑм пултӑр. Халӑхӗ куракан килсех ҫӳретӗр. Тата тепӗр савӑнӑҫлӑ самант пирӗн сцена ҫинче занавес пур. Вӑл пачах урӑх япала. Чӑнах та ҫав занавес уҫӑлса хупӑнни питӗ интереслӗ самант, питӗ хумхануллӑ самант. Театр пуҫтарӑнса пырать, хитреленсе, пуянланса, туллирех пулса пырать. Ҫавӑнпа та килсе ҫӳрӗ пирӗн пата. Ҫамрӑксен театрӗнче халӗ харӑсах тепӗр икӗ ҫӗнӗ спектакль хатӗрлеҫҫӗ. Пӗри ачасем валли, тепри ҫитӗннисем валли. Унсӑр пуҫне йӑлана кӗнӗ фестивальсемпе ҫӗнӗ проектсем те куракансене илӗртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.